Assalamu alaikum. Le cours numéro 8, on va commencer la partie 2. Donc, comme je l'ai fait la dernière fois, donc on a prolonger, ajuster et réseau rectangulaire, réseau le long du trajectoire, réseau polaire ou avec les commandes de modification que vous voyez. Donc, on va les voir par les les plus importants, on va les revoir. Donc, on ajuster. Donc, à quoi ça sert la commande ajuster? Par exemple, on trace un cercle, et des lignes comme ça, d'accord? Pareil. Donc, la commande ajuster, ça sert à quoi? Donc, بغينا par exemple هاد les parties اللي في الوسط هنا متقطعو ولكن يبقاو هادو اللي في برا. Donc, comment on va faire? Donc, on va faire de la commande ajuster. Qu'est-ce qu'on va prendre? Donc, on va cliquer sur ajuster. Sélectionner les objets. C'est quoi la limite? La limite, normalement, il va être la limite, ça te connaît le cercle. Donc, je choisis le cercle, d'accord? Et je fais bouton d'or, d'accord? Donc, j'ai défini le cercle, la limite. Donc, un objet, quand je clique ici, si je clique là, il de la partie. Si je clique là, il de la partie par rapport à la frontière. Donc, on va voir. Je clique là. Voilà, je clique là, voilà, je parti, et je clique là, donc, j'ai pris comme cercle la frontière, et les limites, pour les qui sont à l'intérieur. Donc, c'est la première commande d'ajuster. On va voir d'autres problèmes. Par exemple, si je clique là, je vais aller donc, puisque j'ai la limite à la frontière, donc si je clique là, je vais de la partie. Voilà. Donc regardez, voilà. La limite ديالها بدات من هنا، donc من هنا غادي تقطع. Là, هنا aussi, donc vous voyez هاد l'élément ديالي راه غادي من هنا حتى لهنا، mais la frontière ديالي من هنا. Si je clique هنا غادي تقطع هاد la force من هنا. Si je clique هنا غادي تقطع. Vous voyez, voilà. مثلا هذا بغيت نقطع هاد الوسط، donc غنجي هنا et je clique. D'accord? Bien sûr, lorsque je clique, je vais parce que j'ai l'intersection de la frontière. Donc, vous voyez, donc, il y a un élément qui a une intersection à la frontière ou la limite de la donc, je suis comme c'est simplement quand je clique à effacer, voilà, effacer. Voilà, d'accord? Donc, il y a la commande ajuster. D'abord, on revient l'autre commande de la semaine prolonger. Donc, ajuster on raccourcir les éléments. Au bout prolonger, il permet de prolonger maintenant l'élément. C'est l'élément que je choisis. Donc, on va choisir maintenant la commande. Alors, on sort la commande ajuster, bien sûr. Voilà. Et on fait la commande prolonger. Donc, je vais sélectionner l'objet, l'objet de la frontière ou de la limite, la dernière fois. Donc, je prends par exemple la limite ou la frontière, quand je bouton là. Donc, d'abord, les éléments les prolonger. Je sélectionne par exemple là, vous voyez, voilà. Je sélectionne là, voilà. Je sélectionne là. Voilà, donc كلهم تبرولونجا ومشاو ليا la limite que je choisis. Bien sûr, le cercle ne peut pas se prolonger. Si je clique sur le cercle, voici une entité fermée, mais que je te prolonge vers. Alors, on va le voir, vous voyez que donc, on a les deux commandes qui sont très intéressantes, prolonger, ajuster, qu'on va voir les travaux pratiques dès le prochain cours. Bon, en général, les commandes qu'on utilise. Donc, c'est pas la peine de détailler les commandes de trajet, capture, projection, code. Donc, en général, ils sont utilisés pour la 3 dimensions. Pour la 3 dimensions, pour le moment, on travaille seulement la 2D. On va voir une autre commande qui est aussi importante. Donc, on va sortir. Qu'on appelle
réseau. Donc, qu'est-ce que vous voyez? Vous avez des réseaux rectangulaires, des réseaux polaires, des réseaux le long d'une trajectoire. Par exemple, c'est exactement la même chose que copier. Copier, ça permet de copier deux éléments en ligne. Moi, plusieurs éléments, donc on utilise les réseaux. D'accord? Maintenant, je trace par exemple, je trace maintenant avec le carré. Maintenant, un carré, d'accord? Comme ça. Donc, on va voir le réseau. Donc, maintenant, réseau rectangulaire. Qui dit choix des objets. Donc, je choisis l'objet, le rythme dire en réseau. Maintenant, je sélectionne l'élément, bouton d'arrêt. Vous voyez, je n'ai عطاني هنا ان اكزومبل ديال 4 د الكولون ها هو راه كتبان دونك 4 1 2 3 4 عطاني لي لين 1 2 3 عطاني لي ديستانس اونتر هاد لي زيليمون ديال الروماتير او كاع لا ديستانس ديال لي كولون دونك من هنا حتى لهنا دونك لا ديستانس عنده من هنا حتى لهنا هي 75 الا بغيت ندير لها 100 on va le voir vous voyez d'abord la distance entre le point et le carré de 100 unités, d'accord? On dit bien sûr c'est 300 total, donc il y a 100, 200 et 300, donc c'est le nombre de colonnes, la distance entre le point le carré le point là, le total, donc la même chose pour les lignes. On dit 3 lignes. Je peux faire maintenant 5 lignes si je veux. Vous voyez, voilà, maintenant 5 lignes. 1, 2, 3, 4, 5. La distance entre هذا لهنا شحال ديال ليا ندير له حتى هو 100 par exemple 100. Vous voyez donc derrière la distance entre من حتى لهنا c'est 100 من هنا حتى لهنا c'est 100 من هنا حتى لهنا c'est 100 من هنا حتى لهنا 100 donc شحال عندنا 100 200 300 400 donc vous voyez bien là le total ديالي c'est 400 donc من هنا حتى لهنا c'est 400 ومن هنا لهنا c'est 300. Les niveaux, les niveaux c'est ce qu'on parle en 3D. Donc les niveaux, شحال عندك من niveau في la 3D. Bon, نشوفوا bon pour vous montrer un petit peu la 3D. Donc عندنا le haut, يعني بحال اللي كنشوفوا حنا هاد الشيما ديالنا من الفوق. Donc on peut le voir. Regardez d'abord on peut le voir en avant. بحال اللي كنشوفوا قدامنا. Donc vous voyez بأنهم كلهم راهم واحد مروح ما كيبانش. دونك الا درت لي نيفو درت مثلا 3 ديال لي نيفو ودرت لا ديستانس بيناتهم مثلا 50. Vous voyez, donc j'ai créé 3 niveaux. Alors, le premier niveau, le deuxième niveau et le troisième niveau. بيناتهم 50. Donc l'une c'est 50 l'une 50. Bien sûr, non, lorsque je خديت la vue en avant كيبان لي غير بحال دي تيري. Si je travaille la perspective pour voir en orbite, perspective libre, qu'est-ce que vous voyez? Donc, vous voyez, voilà ce que j'ai dessiné, bien sûr, en 3 dimensions avec les niveaux. Donc, le premier niveau, voilà, le deuxième niveau et le troisième niveau. Donc, là-bas, ça nous permet de travailler en 3D pour le moment. Il ne faut pas rentrer dans le détail. Associatif, ça veut dire quoi associatif? Associatif, si vous vous rappelez, associatif ça veut dire les éléments binatom ils sont associés, ça veut dire si je change واحد كلشي كيشانج. هذه la propriété d'associatif. Il a décoché associatif ما غاديش يبقى associatif بيناتهم. D'accord? Le point de base c'est comme بحال اللي كتعرفوا دائما le point de base c'est يعني le point اللي انطلقت منه هاد le réseau. Donc هذاك هو le point de base. Donc on peut changer le point de base si on veut, sinon on le laisse comme ça. Donc je ferme le réseau, d'accord? Et attends de fermer le réseau, marque le niveau, marque باش نربطو غير 2D.
d'accord. Et je reviens donc l'élément diamant, donc on revient donc à la on va pas trop voir là parce que c'est la 3D. Donc vous voyez on a le 2D diamant avec le 5 colonnes, les 4 colonnes, 1, 2, 3, 4 et les 5 lignes, donc je peux faire et je peux changer. Donc à d'avoir le réseau rectangulaire. Je ferme le réseau et voilà le réseau. Donc c'est un réseau qui fonctionne en colonne et en ligne. D'abord on va voir ce qu'on appelle un réseau polaire. D'accord. Donc vous voyez qu'il est associatif. Donc tout ce qui trade en même temps. Et je peux l'effacer. Donc je peux l'effacer. Voilà. Maintenant, par exemple, on dessine un cercle. Par exemple, on dit un cercle. D'accord. On dit d'abord le réseau. Donc, non, attends. Donc, je pars. Donc, le réseau polaire. Donc, choisissez les objets. Donc, je choisis l'objet là. D'accord. Après, le point central. Le point central, le réseau direct. Maintenant, c'est l'axe. Maintenant, je choisis l'axe. Vous voyez, je vais donc l'axe. Je vais stade les éléments. Vous voyez, je vais stade les éléments. Binatum 60 degrés. Le total de la distance, c'est 360. C'est 360. Au bin c'est 60 degrés. Maintenant, on va être 12 éléments. Vous voyez, si je fais 12 éléments, voilà. Trace les 12 éléments, automatiquement calculable entre chaque élément qui a 30 degrés. C'est normal. Là, 360 la 12 à 30. Voilà, donc vous voyez, donc on a des éléments, d'accord. On va voir qu'il m'a donné le niveau c'est en 3D, donc c'est la même chose. Les chemins associatifs, c'est la même chose, le point de base. Faire pivoter la bonne endroit ou la direction de la pivot. Donc, بالنسبة للligne, je peux ajouter si je veux maintenant, on va le voir maintenant, juste une autre ligne à la ligne. Donc, voilà, vous voyez, voilà, donc vous avez une autre ligne. C'est la première ligne ou la deuxième ligne. Donc, je peux rajouter plusieurs lignes si je veux. Voilà, troisième ligne. Voilà. Vous voyez, il y a trois lignes. Où on a une distance liminatoire. D'accord. Vous voyez, il y a bien la première, le point de base, comme la distance. Et le total, vous avez à descendre. Vous pouvez choisir, vous pouvez ajouter ce que vous voulez dedans. D'accord. Et voilà. Donc, exactement la même chose. Le réseau rectangulaire. Donc, je ferme. D'accord. Après, on va voir le TP, on va voir comment on va travailler cette commande. Maintenant, on va voir la troisième commande. On va le voir. Regardez. Donc, on a raison le long d'une trajectoire. Donc, on va un réseau qui une trajectoire. Donc, je choisis réseau le long d'une trajectoire. Parce que on a choix des objets. Donc, je vais parcourir la trajectoire. Donc, le bouton droit qui est la courbe de la trajectoire. Donc, je choisis la trajectoire. Donc, voilà. Vous voyez. Donc, Berlia, il a copié avec l'élément le cercle selon la trajectoire. Donc, je peux bien sûr changer ce que je veux entre les lignes en binature, etc. Je peux ajouter même deux lignes, par exemple. Et lui indique deux étages. Voilà. Les niveaux qu'il m'a donné, c'est en 3D. Donc, مثلا 03 par exemple. بيناتهم مثلا 50. Pour voir. Ah, on va voir comment ça va. Vous voyez donc, j'ai créé trois lignes, voilà, et en 3D. D'accord. Donc, c'est pas la peine d'entrer le 3D. Voilà, donc,
Donc, le réseau polaire, le réseau le long d'une trajectoire. Bon, d'abord, on va voir quelques propriétés ou quelques commandes. هادو اللي كيكونوا شويه انا كاشي non. Donc qu'est-ce que vous voyez? Donc vous voyez par exemple là la première commande définir sur calque. Ça veut dire quoi définir sur calque? Ça veut dire que par exemple maintenant on dit un sac مثلا اللي هو مثلا rouge مثلا l'épaisseur ديالو مثلا comme ça d'accord par exemple هاد l'élément هذا وبغيت نردو يعني لي بروبريتي ديال الكالك كنعرفو من بعد اون فوا لي كالك هما يعني كل كالك عنده دي بروبريتي ديالو بغيت نقول له مثلا هذا يردوا ليا لي بروبريتي ديال الكالك لو ستاندار دونك نعاود باش نبقى نمشي هنا ونبدل كاع لي بارامتر كنقول له فوالا دونك sélectionner l'objet donc sélectionner l'objet je peux changer les paramètres شكون هما اللي بغيت نبدل مثلا بغيت نبدل لا كولور لو تيب دو لي ليبريسيون لي الماتيريال ترانسبارونس ديال دو كالك يعني غادي يرد ليا هاد لي بروبريتي كاملين ديال هاد دو كالك غادي يردهم ليا دونك فوالا فوالا دونك نقول له هو هذا دونك غادي يردو ليا بوطون دروا دابا اونطري كيقول لي رومبلاسي دي بلوك بار دو كالك وي دونك هذا غادي يبدلو ليا كلشي بار دو كالك يعني لي بروبريتي ديالو فوالا فوالا دونك رد ليا exactement les propriétés du calque d'accord donc vous voyez هذا عنده هاد la polyline عندها les propriétés du calque هاي vous voyez هاي يكتب لي هنا du calque d'accord donc هذه c'est une façon de مثلا إذا كنتو مثلا des éléments بغيت تردهم du calque vous pouvez faire هاد la manipulation qu'est-ce qu'on va voir d'autre modifier l'espace هذا شي حاجه qui concerne l'espace objet ou l'espace papier bon je vais après ça la fin du cours on va le voir modifier la longueur donc modifier la longueur par exemple on dit مثلا il est par exemple comme ça il est d'accord et je fais modifier la ligne là par exemple on va voir شحال فيها la ligne شحال فيها la distance شحال فيها هذه فيها تقريبا 998 بون باش يكون عندنا لي ميزور معروفين ندخلوها ونعطي نديرو 1000 مثلا on va tracer une ligne d'accord ندير فيها 1000 عندها 1000 voilà donc هذه c'est une droite اللي فيها 1000 on va la mesurer pour voir être sûr donc vous voyez que voilà فيها 1000 donc je sors maintenant donc je vais changer la longueur bien. Alors, qu'est-ce que vous voyez? Que vous voulez sélectionner un objet ou la différence ou le pourcentage ou la totale ou la dynamique. Bon, dynamique, il a cliqué sur la dynamique, d'accord? Et je sélectionne l'objet. Vous voyez qu'un harko la souris, yani qu'un la distance de la souris. Donc, et je peux modifier la longueur de l'élément, d'accord? Sinon, on va entrer. Donc, modifier le total ديالو par exemple شحال قلنا فيه 1000 donc غندير le total مثلا هنا vous voyez كيقول لك spécifier la longueur totale ولا l'angle bon بالنسبه للونغل بيسك هذه سي اون دروات لونغل ما خداماش معاه دونك نورمالمون لونغل غيخدم ليا مع لي زارك لان فاش يكون عندنا لارك غادي نعطيه لي زونغل باش ينقص ليا او نزيد له في لونغل باش يزيد ليا في لا لونغور ديال لارك دونك نعطيه لا لونغور حنا عندنا 1000 بغينا نردوها مثلا 500 فرق voyez voilà donc رد ليا l'élément ديالي 500 d'accord là donc il a عبرت هذا l'élément غنلقاه 500 vous voyez donc هذا est ce qui concerne le total donc j'annule et je reviens donc toujours هذا donc عندي فيه 1000 d'accord غنرجع les autres commandes pourcentage donc je peux changer un pourcentage مثلا بغيت مثلا هو شحال فيه هذا 100% بغيت ندير مثلا 50% normalement voilà d'accord et je choisis l'élément ديالي voilà donc normalement
غادي نلقى فيه 500 لأن عندي شنو قلنا 1000 فيه 1000 داكوغ. فوالا vous voyez c'est 500 داكوغ. نرجعو دابا ليليمون ديالنا عاوتاني كيما كان. دونك ها هو مازال فيه 1000. نرجعو موديفيكاسيون موديفي لا لونغور. لا ديفيرونس هي سوا نزيدلو سوا نقصلو، سا ديبون. الا بغيت نزيد كندير بلوس، مثلا بغيت نزيدلو مثلا 100 غندير له 100 داكوغ. نطيب غايقول لي فين ليليمون. دونك سي جو شوازي من هنا، سي جو كليك من هاد الجهه غيزيدها من هنا، سي جو كليك من هنا غيزيدها من هنا. روغاردي فوالا. دونك راه هو زادها من هنا. دونك جو سور et je mesure. Normalement غادي نلقى 1510 جو سي با شحال زدت. دونك 100 زدت 100 دونك سي 1100 داكوغ. maintenant شنو غادي نقول له؟ دابا جو سي كو هذا راه فيه 1100. دونك غادي نمشي داكوغ وغادي ندير لا لونغور وغنقول له ديفيرونس. غادي ندير موان 100 داكوغ. جو في اونطري، جو شوازي ليليمون ديالي. الا درتو من هنا غادي نحيدو من هنا، الا درتو من هنا غادي نحيدو. دونك جو في كوم سا فوالا اي فوالا. اي جو ميزير. نورمالمون كانت عندي 1100، نورمالمون خصو يكون 1000 فوالا. اي فوالا فو فويي بيان سور 1000 فوالا. دونك هادي لا كوموند موديفي لا لونغور. بالنسبه هادي اون فا لا ليسي كي هادي امبورطونت موديفي لا بولينايز. بالنسبه للموديفي لي عالشير راكم عارفين. دونك الا كانت عندنا دي زارشير اون بو لي موديفي. لو ريزو كنا رسمنا داك لو ريزو اللي كنا هضرنا عليهم، جو بو لي موديفي. يعني بحال اللي كندخل لي بروبريتي ديالها جو بو لو شونجي. بون بالنسبه لعندنا هاد لا كوموند سميتها اليني. باغ اكزومبل عندي مثلا عندي هاد ليليمون هذا داكوغ فوالا. وعندي ان مارك مثلا كوم سا. بغيت نجيب هاد لاك هذا ونحطو هنا يدير لي بحال الفورم ديال ان كورن داكوغ. اور كو جو فوا كو هذا راه صغير بارابور هذا، دونك هذا راه ميمكنش يتالينيا مع هذا داكوغ. دونك بوغ لالينيي باش نجيب سوا جو سوي اوبليجي نبقى عاد نرسم المارك ونبقى كنرسمو هكا، سوا لو بلو سامبلومون ديتيليزي هاد لا كوموند اللي كتسمى اليني. كاسكو جو في كنمشي كندير اليني، كيقول لي شنو هو لوبجي اللي بغيتي تاليني، كنقول له هذا داكوغ. بوطون دروا باش نقول له سي بون هذا هو ليليمون اللي بغيت. كيقول لي فين هو لو بروميير بوين سورس. فوايي لو بروميير بوين سورس هو هذا، اي فين هو لو بروميير بوين داريفي. دونك بغيت هذا يجي لهنا. كيقول لي لو دوزيام بوين سورس دونك هو هذا، فين بغيت نجيبو لهنا داكوغ. سي جو بو راجوتي ان troisième ممكن، سينون جو في كونتيني. بوطون دروا كونتيني. شنو كيقول لي؟ aligner donc mettre les objets à l'échelle des points de ligne. bien sûr انا بغيت يكون على l'échelle ديال هادشي. ماشي الا درت له نو غادي هذا يحطو لي هكا وصافي. اون فا اسيي. درت له هذا نو وغادي حطو هنا، ولكن ما دابغيش على حساب لاشيل لان هذا كبير على هذا. دونك نعاود نرجع وغادي نعاود ندير لا كوموند اليني شوا دي زوبجي. دونك هذا بوطون دروا لو بروميير بوين هنا ها l'arrivée ديالو. لو دوزيام بوين ها هو l'arrivée ديالو. بوطون دروا كيقول لي voulez-vous mettre à l'échelle. نقول له بيان سور وي. فوايي دونك هز هذاك لاك وحطو هنا افيك لاشيل ديالها. فوايي بيان لوتيليتي ديال هاد لا ليني. هاد لوتيليتي د لا ليني بعض المرات اللي كتكون مزيانه باش كنبغيو نديرو ان لوغو في البلون ديالنا ولا شي حاجه. مثلا كيكون عندنا مثلا ان كاري، مثلا ان كاري كوم سا، عندنا شي تصويره كبيره قلنا انسيري ابخي نبالو فوا لي كور بروشان اون فوتو كبيره بغينا ندخلوها هنا. دونك اون في هاد لا كوموند. مثلا بالنسبه لهاد لا كوموند مثلا ديال هادي كوبور كوبي جوان داكوغ. دون جينيرال مثلا كيكون عندنا مثلا هذا وبغينا نقطعوه فهمت. دونك عندنا هاد لي بوسيبيليتي باش نقطعو هاد ليليمون. دونك مثلا بغيت نقطع هاد ليليمون هاد لوبجي هذا داكوغ. كيقول لي فين هو لو دوزيام بوين، راني كليكيت هنا دوزيام بوين مثلا هنا. دونك فوايي قطع لي منين كليكيت لهنا. دونك قطع لي ليليمون اون دو فوالا داكوغ.
Donc vous voyez d'abord رديتو كيما كان. Je refais la commande مثلا نقول له مثلا بغيت تقطع ليا هاد ليليمون ولكن ما بغيتش انا منين شديت، دونك نقدر نقول له انا بغيت نشوازي فين هو البروميير بوان. دونك جو بو شوازير لو بروميير بوان. دونك هو هذا. دونك جو شوازي مثلا لو ميليو، كيقول لي فين هو لو دوزيام بوان، نقول له نيت هو لو ميليو باش يقطع لي نيت لو ميليو. دونك جو في كوم سا et vous voyez que ها هو قطع لي ليليمون ديالي. داكوغ فوالا ونرد ليليمون كيما كان. دونك بالنسبه للكوبير او نيفو دو بوان، هذا كيكوبي لك في البوان فين بغيتي تقطع، يعني تعطيه اكزاكتومون لو بوان ماشي دو بوان. اون فا لو فوار. دونك كيقول لك سيليكسيوني لوبجي، ها هو كيقول لي فين هو البروميير بوان. دونك جو سيليكسيون مثلا على النص، جو كليك بيان سور ها هو il l'a coupé. دونك هذا ça me permet de couper les éléments les segments ديالي. Une autre commande par exemple je suppose مثلا je suppose هاد لي دو سيغمون متفارقين بيناتهم وبغيت نجواني بهم نلصق بيناتهم. دونك كاين هاد لا كوموند كتسمى جوان. دونك جوان جوان هذا مع هذا. دونك فوايي فوالا كيجوانيهم بيناتهم. بالنسبه لأون اوتر كوموند كي امبورطون، دونك كي امبورطون سي با لا بين دو فوار هاد لي جوج، كتسمى سيبريمي لي دوبلون. صافي دو كوا لي سيبريمي. مرات كيكون عندنا دي لين وحده تحت وحده ما كيبانولناش. كتكون vous voyez مثلا هنا vous voyez كاينه ان سول لين، مي جو بو مثلا ندير ان اوتر لين par exemple. مي هنا دابخي لا فيو ديالنا في عينينا ما كيبانلناش، مي جو سي كو انا كاينه وحده هنا وكاينه وحده هنا. هكا دونك بور ايفيتي هاد لو ديسان اللي كيكونوا فيه بزاف ديال لي لين، vous voyez هنا كاينه وحده وكاينه هادي اللي فوق منها. كاين هاد لا كوموند ça permet d'effacer les doublons. Donc je choisis tous les éléments, bouton droit كيعطيك هاد لي بارامتر دير له اوكي. اوكي دونك vous voyez دونك بقات غير هاد الكبيره. دونك حيدنا هاد الصغيره. داكوغ بيان سير هو كيحيد اللي ما كتبانش، يعني مثلا هاد لا لين طويله وهاديك الصغيره من تحت ما كتبانش، دونك الى اونلوفي الحتانيه. Maintenant on va voir un exemple ديال هاد لا سوبربوزيسيون ديال لي زيليمون ديالنا ولا لي زونتيتي. شكون اللي غتكون القدام، شكون اللي تكون اللور، شكون اللي تكون في الوسط ايتترا. نديرو ان اكزامبل. مثلا عندنا هاد ليليمون هذا مثلا نديرو له مثلا هكا ونديرو une ligne par exemple qui passe comme ça، نديروها bleu vert مثلا وغنلوها par exemple هي باش يبان لنا exactement qu'est-ce qu'on veut faire. نديروها bleu vert et bleu vert là. Et je fais un texte. Après on va voir lequel pour le mémoire. C'est un exemple que je vous donne. Donc on va voir. Bon. نعيدو un texte. Voilà. Donc voilà, نكتب فيه مثلا un exemple. Voilà, d'accord. Donc j'ai le là, qu'est-ce que vous voyez؟ نديرو هذا une couleur باش يبان الفرق. نديرو bleu jaune par exemple. Voilà. Donc qu'est-ce que vous voyez? Vous voyez
نزيد بأنه هذا جا في القدام. comme ça باش يبان مزيان لا ديفيرونس. vous voyez que le texte جا القدام وموراه الأحمر حاجة باش يبان لنا بين الأحمر والأزرق أشنو كاين. دونك هو لا ديبلاسي. دونك أنا نخليكم دونك دابا كيبان لنا مزيان. دونك كيبان لنا بأن لو تكست فوق الأحمر وفوق الخضر والخضر جا فوق الأحمر. دونك كومون جو بو مانيبيلي باش يتحركو ان اوردر ديال هاد ليليمون ديالو. مثلا بغيت بغيت هذا نحطو لقدام، هذا ثاني هذا بغيت نحطو لقدام. فوايي كلشي ولا موراه، دونك الكتبة ولات موراه والخضر ورا موراه. دونك جو بو اوسي لو روندر اون اريير. جو شوازي نردو اون اريير. داكوغ ها هو اون اريير. دابا هاد لو فيغ بغيت نردو قدام لو تكست باغ اكزومبل. دونك au-dessus de l'objet. دونك جو شوازي مثلا بغيت نردو au-dessus de l'objet. دونك شنو كيقول ليا؟ دونك هذا شوا دي زوبجي نبغي نضرب كيقول لي فين لا ريفيرونس. لا ريفيرونس هي يعني ليليمون اللي غادي داير فوق منه هاد لوبيراسيون. مثلا قلت له الخضر غادي ديرو فوق الصفر، دونك الصفر هو لا ريفيرونس. دونك نضربها فوايي دونك الخضر ردو ليا قدام الصفر. دونك هادي لا ريفيرونس. دونك لا ريفيرونس هو ليليمون اللي غدار فوق منه لوبيراسيون. داكوغ. بالنسبة نعاود ثاني ندير مثلا au-dessus de l'objet. مثلا الخضر مثلا الأحمر مثلا هو لوبجي. داكوغ. بغيت نضرب يقول لي فين لا ريفيرونس. بغيت نحطو فوق الصفر وبغيت نحطو فوق الخضر، يعني بجوج لي دو ريفيرونس. داكوغ. دونك بيان سور هو غادي يولي الفوق القدام. دونك اختاريت لوبجي الأحمر وغادي نديرو فوق الصفر كي ريفيرونس وفوق الخضر كي ريفيرونس. وفوايي دونك الأحمر ولا فوق الصفر ولا فوق الخضر. داكوغ. دونك هذا هو هاد لاخر. دونك جو بو عندي هنا بلاسي لو تكست او بروميير بلان، بلاسي لي كود، بلاسي لي ليد. دونك جو بو بلاسي هاد لي زيليمون هاد لي زونتيتي هادو اللي كيتسماو لي كوتاسيون نقدر نديرهم او بروميير بلان. دونك فو فوايي مثلا هنا بأن الكتبة ما جاتش او بروميير بلان، راه جات هي الاخرى. ريغاردي فوق منها الأحمر وفيها فوق منها الخضر، والأحمر هو كاع الأولاني. دونك الأحمر هو اللي جا كاع في الأول. دونك بغيت نرد أنا لو تكست هو اللي يكون هو الأولاني. دونك جو في كوم سا كنمشي لهنا كنقولو بلاسي لو تكست في بروميير بلان. فو فويي دونك رد ليا لو تكست قدام الأحمر وقدام الأخضر. Alors j'espère que vous avez bien compris la deuxième partie du cours. Après, donc مازال باقي ليا pardon. Donc باقي ليا comment modifier les polylines. Donc on va les voir. نحيدو كلمة هادشي هذا. Donc j'espère que vous avez bien compris هاد البارتي اللي درنا. On va voir les polylines. هذا c'est quoi? C'est des segments. C'est une multitude de segments. باش كنعرفوها vous voyez كل سيغمون كيتختار بوحدو. دونك هادي سو نو با اون بوليلاين. داكوغ. بغيت نردها هي البوليلاين. ما عرفتو ليتيليتي ديال البوليلاين قريناها في الكور الاولانيين. بغيت هاد ليليمون ديالي نردو كوم بوليلاين. دونك كنمشي موديفيكاسيون كنمشي لعند بي ايديت. كيقول لي شكون هو اللي بغيت يضاف له بوليلاين. كنت باغي نرد غير هذا نرد بوليلاين. كنسيليكسيوني ها هو كيقول لي voulez-vous la transformer en polyline. وي. داكوغ. وكيعطيني هاد لا كوموند. داكوغ. دونك انا نخرج. دونك جو سور بغيت نضربها انتخي. مانتنو بغيت نرد هادشي كله بوليلاين. غوماركي يلا هادي اللي رد عليها بوليلاين. دونك دابا نحاول نردهم كلهم بوليلاين. فوالا. دونك بي ايديت هي هادي موديفي بوليلاين. غنقول له ملتيبل. دونك il va me choisir هادي وهادي ونجي لي سيليكسيون نختار وحده كون. بوطون droit. Voulez-vous que l'on transforme en polyline? Oui. Donc vous remarquez que donc je sors après vous voyez que كل وحده خدها polyline. ولكن انا بغيتو يجمعهم بيناتهم، يعني يكون هاد polyline يكون وحده. Donc comment je vais faire?
غادي نمشي modifier polyline. Je sélectionne le premier par exemple. Vous voyez, عطاني هاد لا كوموند اللي فيها دو كوموند غنقول له joindre. Donc il va me joindre هاد l'élément اللي كاين حدا. Donc joindre. Donc غادي joindre ليا هذا مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا ومع هذا d'autres endroits. Et je sors. Voilà, vous voyez. Voilà. Donc vous voyez d'abord ولات ليا كل هذه une seule polyline. D'accord. Donc ça me permet de convertir les éléments يعني arc ولا كيما بغا يكون en polyline. Je peux même ajouter un arc. مثلا عندي واحد l'arc هنا. D'accord. بغيت نردو حتى هو polyline. Vous remarquez que هو دابا une entité بوحدو وهذا سي une entité بوحدو ولكن انا بغيت نرد هذه كلها polyline parce que je sais que polyline c'est فيها لي زارك وفيها لي سيل. دونك كنمشي هنا كندير له هذاك بي ايديت يعني بي ايديت كنرد هذاك هذه polyline. Voulez-vous la transformer? Oui. وكنقول له joindre. Donc il va me joindre هذه مع هذه et voilà voilà et entrer. Vous voyez que voilà كلها ولات polyline. مثلا بغيت نسد هاد البولايلات دابا هي محلوله بغيت نسدها. دونك je suis obligé soit ندير لين ونديرها بين هادي وهادي ونعاود ندير هاد لوبيراسيون كلها ونردها بولايلاين وعاد نجوانيها اولا شنو كنمشي ديريكتومون تما كنقول له موديفي بولايلاين كيقول لي فين هي لا بولايلاين جو لا سيليكسيون كوم سا كنقول له كلور. Vous voyez il y a كاينه كلور il va permettre de changer ou de fermer la polyline. Donc vous voyez il l'a fermé. La largeur je peux jouer sur la largeur ديال لو سيغمون ديالي مثلا بغيتو يكون 2 فوالا كيصغر لا لارجور ديال لا بوليلاين. دونك هي كاين هنا بزاف ديال الحوايج اللي بون سي با لا بين دو بارلي. دونك جو بو شونجي هادي لا فورم ديال اون سبلاين بغيت نبدا سبلاين بغيت ناجوستيها بغيت نغودازيها. دونك هادو سو سون دو بارامتر ديال بي ايديت. فوالا اي جونتر. دونك هادي سي بي ايديت اولا modifier polyline. La même chose pour les splines. حتى هي les splines اللي كنا شفنا لا dernière fois هادو هما les splines عقلتو عليهم. Donc هادي c'est une spline. Donc je peux modifier la même chose la spline. Donc encore je peux changer. Donc عندي بزاف ديال les éléments que je peux changer la spline. Je peux clore puisque هادي نفس البلاص je peux la fermer ou qui ferme automatiquement. Donc voilà. Donc le groupe de fonctions modification, on l'a terminé avec la deuxième partie du cours. La prochaine partie, on va pratiquer les deux groupes de fonctions pour dessiner les entités et faire les modifications pour permettre de refaire les modifications pour nos entités. Donc j'espère que vous avez bien compris. Si vous n'avez pas bien compris, vous pouvez laisser vos commentaires etc. pour le cours. Donc j'espère vous revoir la prochaine fois dans le deuxième TP sur les deux parties. Salam alaikum.